Serius ndak tahu dah. Ndak tahu ang kecek ang. Jualnya ndak tahu, alah, ampun dah. Manga di siko? Batu dak buliah ambo siko dah. Barakallah, barakallah, barakallah. Makan lai doh. Tek lah. Mai. Tek lah. Dah ada. Mai. Dah masalah, nan penting ado. Kan banyak kuasa ketek baa tu lah. Mai. Iwak ketek lah. Gaya kalian saketek-saketek, padahal lai banyak. Itu nan katuju dek den dari kalian. Oh, walaupun saketek ko, ha, tapi nilai. Nah, tu jatah kalian dek ko. Ah, tapi si Boy ma yo, si Boy? Tu dah tahu dah, tadi lain ko jo awak dah. Samo Jopik inyo dah. Kau kamari pai dah. Ang baa nampak dek ang si Boy tu? Ah, tadi lai dah. Serius, samo duduak jo awak dah. Serius. Ilang nyo tu? Ndak be kama pai awak lai dah. Lah mailang-ilang nyo. Ang baa? Di Sandi ndak ado pai dah. Ang jan-jan basekongkol ko. Ah, sekongkol dah. Padahal dek inyo barang nan paliang banyak ko. Kini bitu. Waang sorang, ang cari inyo sampai dapek. Lah, kalian baduo siko, tingga di siko. Cari di ma nyo biaso yo. Tanyo kok ka amak, kok ka apak ke, tapi jan kecek ado nan tadi. Baok je nyo elok-elok kamari. Lah. Dah. Ya. Kama ilang? Dah. Ma yo? Ndak suo, Pak, dah. Ndak suo? Lamak yo mangecek ndak basuo yo. Cak. Pacian paja jan sampai lapeh yo. Tanang, tanang, tanang. Mah, kau ni kecek. Kau macam tu. Di ma barang tu? Tak tahu lah, tak dah. Duo, Pak, dah. Alah, Pak, dah. Di ma? Tak tahu, Pak, dah. Serius tak tahu, Pak, dah. Tak sobok, Pak, dah. Tagak. Tagak. Padiamnyo tagak surang. Serius tak tahu, Pak, dah. Ndak tahu ang kecek ang. Jualnya ndak tahu, alah, ampun dah. Tu ndak mau tahu. Pokoknyo barang tu harus ang cari sampai dapek. Kama kau cari? Ndak tahu, Pak, dah. Serius. Tagak. Barani malelak yo. Nah, alah, Pak, dah. Alah, alah, Pak, dah. Kini bitu. Ka den cabuik jakun-jakun ang. Ha? Ka den cabuik? Ang cari ndak? Iyo, jadi, Pak, cari ndak. Serius, ah? Iyo, Pak. Oke. Bisuak den tunggu ang di tampek biaso, di tapi jalan. Iyo. Sore. Iyo. Udah itulah sajo, tadi kan tanang lo iduik ang tu. Iyo, jadi, Pak, cari ndak. Aden lah elok salamo ko kangen buat titile yo. Ini pulang, pulang lo. Ah, ah. Jadi itu pelajaran untuak kalian kasadonyo. Kalau elok den, jan disabuik lai. Tapi kalau ado nan barani macam-macam atau bakhianat, bisa labiah parah pado tu. Kapan parlu? Iko kan dek induak-induak ko untuak ngukur karambia. Masuak ka dalam cek mato kalian. Iyo. Iyo, Da. Jadi, Da, ndak ka madai paja tadi tu, Da. Jadi, Da. Masa? Ngomong. Lagi cang tentara? Ndak ado, Da. Wah. Kok lah, macam-macam. Nah, ko untuak ngukua karambia, kan? Macam-macam ka den, ah. Utak den kukua je ko, ah. Cubolah. Ah. Kita dulu, Bang. Duduk situ lah. A kecek ang ka anak Samin, mangadu nyo ka den tadi. Kanai padusi ndak sopan mangecek model tu. Ngadu nyo ka Mak tadi tu. Kecek ka inyo, kalau ingin anaknyo tu sopan urang ka inyo, pakaian sopan lo, Tek. Yo, kalau model itu dek Mak tu, ah, pakaian tu kaniak, kakian tasingkok. Baa ndak ka digaduah dek urang. Cubolah tutuik pakaian, ndak ka digaduah tu doh. Inyo nan dek a tu. Kok baa model pakaiannyo ndak ado hak untuak manggaduah doh. Iyo, kalau soal hak, iyo ndak ado, Mak. Cuma, kok dapek Wan Samin tu bapikia lo lah nyo, se kan. Anak dipalapeh yo kalua model tu, yo pakaian tasingkok tu, tantu lah digaduah dek urang. Digaduah dek urang, ah, sopan saketek dah nyo. Baa urang kok sopan, pakaian ndak sopan doh. Lah sumbayang tadi ko? Den batanyo, lah sumbayang tadi? Ado sumbayang dek Mak. Ado dapek hidayah, baa ka sumbayang dek Mak ko? Alun dapek hidayah kecek ang. Lai tau ang sumbayang tu wajib, nak? Iyo, Mak. Kan tu lah dapek hidayah tu, Mak. Ang salamo ko ndak namuah manarimo hidayah, kok mati ang tu ko baa ko? Eh, tapi lah 50, Mak. Kok lagi ang piti 50 untuak bali minum-minuman surang, ndak ado piti dang dah. Udah, Mak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه، ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. Eh, Berdo. Apo? Manga di siko? Baa tu ndak buliah ambo siko doh? Bukan ndak buliah. Buliah-buliah sajo, tetapi di siko kan rumah tahfiz khusus perempuan, Berto. Berto yang diketahui urang sabagai, yo, mau mangecek ambo tu, eh. Pantas takuik ambo di siko. Jadi, tujuan angku kamari manga? Yang diketahui urang baa ambo, baa bana, jahek bana ambo itu. Bukan permasalahan iko rumah tahfiz padusi atau laki-laki, Pak. Tapi, nan mambuek ambo kamari ko, ambo mandanga bacaan yang sangat indah, sangat bagus, yang sangat manyentuh di ambo, makonyo ambo datang kamari. Yo, kalau itu salah, apo pulo dalilnyo? Jadi, Robert tu tertarik jo bacaan Al-Quran? Ini kiro-kiro model itulah, Pak. Tadi ambo dari ateh sabananyo kan manunggu kawan di siko. Masya Allah, alhamdulillah, salamo iko itu yang diinginkan dek masyarakat. Tapi, Pak, ambo jaleh-jalehnyo. Jan pernah sakali-sakali ambo dikecekan manjalankan sabuah modus, mantang-mantang iko rumah tahfiz padusi. Ndak ado, ndak ka manggaduah-gaduah padusi. Lagian padusi di siko tu tatuik sadonyo. Ih, kalau tabukak baa lo? Kalau tabukak, baru ambo gaduah. Ih, kalau tabukak, tantu nampak aurat, eh. Itu justru karena mereka di siko ko tertutup sadonyo, ndak ado alasan ambo untuk manggaduah kamari doh. Oh, maksudnyo tertutup dari segi aurat. Aurat dan menjaga kehormatan. Ah, tu ah. Tu ah, di siko karena dibina di rumah Quran iko, dibina sedemikian rupa oleh ustazahnya, khusus seperti itu. Jadi, kalau Roberto sangat tertarik dengan bacaan Al-Quran, itu sangat bersyukur ambo sebagai urang yang istilahnyo manjago di siko tu ah. Karano apo, ambo tadi takuik dek laki-laki masuak ka pakarangan iko mancaliak padusi sadang mangaji. Ah, jadi kini ambo pun minta maaf kalau lah itu yang dapek di Roberto, tentu hidayah namonyo. Jadi itulah kan bisa ambo kiro-kiro dengan saumua iko ko. Segala sesuatu, Masya Allah, tidak ado yang talampau. Nio umuanyo ketek, nio umuanyo lah dewasa maupun gaek, tak ado yang talambek. Kecuali kemauan urang tu ado. Jadi kalau model itu, alhamdulillah lah. Kalau ado nan macam-macam siko, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Buya. Sen. Iko Roberto. Oh, iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iyo. Apo kaba ko rami-rami di siko mah? Ndak, karano kito kan di siko lingkungan perempuan. Iyo, iyo. Kuat ya, ndak? Jadi Roberto tadi main intip di siko. Jadi ambo raso tadi beliau ko maintip perempuan. Jan panjang-panjang nah, Pak, langsuang sajo lah. Ambo ingin belajar tahfiz titik, itu jo. To the point ajo. Ko ngintip-ngintip beko salah paham mah. Iyo, iyo, iyo. Oh, kalau model itu. Ah, itulah sebenarnya yang disampaikan ini. Yang model itu tadi. Iya. Iyo, iyo, iyo. Ah, alhamdulillah, ya. Alhamdulillah. Jadi kalau awak dak tahu ya hidayah tu dari ma datangnyo. Iya, iya. Mungkin sedang bajalan awak, sedang duduk awak, dan kini di siko tibo hidayah tu. Alhamdulillah. Jadi, baa jalan kalua untuak baliau ko, Buya? Tapi, kalau ambo balajar mangaji, Buya, ko dapek jan rami-rami, Buya, ya. Ko dapek sasorang lah, malu ambo lah sagadang iko mangaji susah. Ya. Dan ambo ingin bana mancaliak anak-anak tadi tu mahapal Quran. Timbul lo keinginan ambo untuk maapa dek nyo, walaupun ambo ndak tahu antah ka bisa antah indak. Yo, yo, yo. Alhamdulillah. Jadi prinsipnyo, Pak Roberto, ya, kalau kito ingin lah punyo niat, lah punyo niat, insya Allah, Allah mudahkan. "Walaqad yassarna lidzikri fahal min muddakir." Siapa yang mau menjadikan Al-Quran itu sebagai zikir, insya Allah, Allah akan mudahkan. Ah, jadi bikolah, Pak Berto. Insya Allah nanti kalau lah taniek bantuak itu mangaji, nanti Ustadz Husen ko samo Ustadz Basri nanti akan mambantu bah supayo Berto bisa mulai menghafal Al-Quran. Dan insya Allah, mudah-mudahan nanti beliau bisa membimbing. Oke lah, makasih ko yo lo, Buya. Ya. Wah, baliak dulu. Jadi, semangat ya. Betul. Aleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah ya, Buya. Alhamdulillah, luar biasa. Pandai baco assalamualaikum, ya, biaso ndak ado canda aja dah tu. Tapi urang di kampuang ko. Iya, iya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillah jo. Alhamdulillah, ya, nonton tu dia. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba walam ya, huruf A lah ko kini. Walam Walam ya. Waalaikumsalam. Iyo, Ustaz, ambo. Iko, ambo ka batanyo ko. Iko huruf a ko, nyo ka ado tigo barabuah, ado nan sabantuak tu. Ado nan ndak batitiak, ado titiak di ateh, ado titiak di bawah. A huruf ko dah? Huruf nan iko, Ustaz, ko. Nan iko. Iyo, nak tu iyo dak nampak deh, Ustaz. Iyo, di Surah Al-Kahfi ayat partamo, Ustaz. Nan iko ko, ko kan bacanyo, "Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba walam," tu. Lupo ambo huruf a tu sambungannyo. Oh, iyo, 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 iyo. Walam yaj'al lahu iwaja. Walam yaj'al lahu, yaj'al. Walam. Iyolah, iyo, Ustaz. Makasih, Ustaz, ya. Ya, waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baa kaba, Berto? Yo, model itulah, Ustaz. Itulah, Ustaz, lo. Kan lah labiah 15 ari ambo maapa Al-Quran ko, Ustaz. Jankan dapek lai, mambaco dak salasai doh. Ciek ayat juo alun dapek lai doh, Ustaz. Baa kiro-kiro? Jadi, kalau awak mahafal Al-Quran ko, iyo banyak tantangan. Apo lai alah lamo awak mahafal, alun juo dapek-dapek. Kalau alun juo dapek-dapek, dan awak lai saba untuak maulangnyo, dapek duo pahalo dek awak. Pahalo saba, pahalo maulang mahafal Al-Quran. Sudah tu, kalau awak mahafal Al-Quran ko, yo, tantu partamo awak paratian pulo adab awak, pakaian, kok dapek pakaian nan barasiah. Pakaian ambo barasiah nyo, Ustaz, baru bana kariang sudah dijamua, sudah cuci sabanta. Barasiah lai, nampak dek ambo yo lai barasiah. Cuma pakaian ko ado duo makna. Pakaian nan sabana, nan awaknyo ciek nan barasiah. Jadi, salain pakaian awak yang awak pakai, hati awak harus barasiah pulo. Jadi, kalau pakaian alah nampak dek ambo, tapi labiah rancak pulo kalau pakai yang labiah islami lah, pakai baju kemeja atau baju kokonyo, pakai kopiah. Nah, sudah tu masalah hati tadi, karano Al-Quran ko sasuatu yang suci, nah, hati awak harus barasiahan pulo, lewat jago pandangan, jago ucapan, jago pikiran. Tapi, Ustaz, kalau untuak pakaian, nah, ambo pakaian nan islami tu yo ndak ado. Nan ado cuma pakaian nan model iko nyo, yo, Ustaz tahu sandiri lah baa kahidupan ambo salamo ko, kan? Iya, iya. Indak tantu jalan, indak tantu salah bona doh gitu, ha. Kok nan halal, halal jo sadonyo. Kok nan haram, yo baanggap halal jo sado salamo ko nyo. Kok nan nampak nan ndak elok dicaliak tu, itu nan katuju. Itu nan ndak buliah, Berto, pandangan tu harus awak jago. Masalah baju tadi, lai namuah Berto manarimo seandainyo ado dari ambo kamari nanti? Oh, kalau diagiah tantu lai, Ustaz. Ambo bana ambo tu. Ambo mancaliak urang bapakaian macam koko, iyolah, ingin lo ati ambo, yo lah bosan lo ambo pakai pakaian macam koko. Dek itu doh. Dek ari bajalan juo, eh. Kito ulang hafalan nan lah ado tu baknyo. Kalau ado, Ustaz. Jadi. Di dalam lah, tak? Jadi. Itu dah, Berto, kito ulang nan lah kito apa-apa patang, alah sampai ma, alah dapek ayat partamo patang. Ayat partamo masih kalengkong-pengkong, Ustaz. Biapun kalengkong-pengkong nyo, kalau lai saba awak untuak maulangi, insya Allah dobol pahalo dapek dek awak. Cubolah baco nan patang dulu. Ambo cubo simak. Untuak hafalan tadi lah mulai rancak. Cuma ado PR saketek lai. Tajwidnyo alun maksimal lai, masih ado yang dipelok. Alhamdulillah, Allah ko panjang. Alladzi, ah, ko danguang ko. Jadi, ma nan panjang, nan iko ko, Ustaz, nan alhamdulillah ko dengan yang ma nyo tadi ko? Alhamdulillahillazi, ah, jo yang illazi ko, Ustaz, ah. Ah, yang panjang. Labiah panjang yang zi ko. Kalau yang la ko, satu alif panjangnyo. Kalau yang zi ko, duo alif panjangnyo. Baa ado nampak alif situ? Jadi, ndak alif tu nan ado situ, Berto. Alif tu samo satuan, samo kayak borek kilogram. Ha. Oh. Jadi, satu alif tu duo harokat, satu harokat tu satu ketukan. Ha, jadi, kalau yang panjang satu alif tadi, duo ketukan panjangnyo. Kalau yang ko, ampek ketukan panjangnyo. Dapek ndak dapek, apa atau ndak apa, yang jaleh ambo apa. Manjalang mati, kok dapek, yo, adolah bekal nan bisa ambo baok ka akhirat. Betul, betul. Ah, kecek lai, Ustaz. Kecek Ustaz tadi kan ka maagiah baju. Kok dapek nan baju nan dek Ustaz tu lah, katuju nah dek ambo. Ah, ndak baa doh. Baju guru. Insya Allah, ka jadi hafiz lo ambo. Berto Hafiz. Alhamdulillah. Lai ka sonang ati amak. Berto. Assalamualaikum. Salam. Sia tu? Ambo. Yo, masuaklah. Ah, Berto. Lah ilang sado, Ngku. Lah ilang pancaliakan ambo. Apo yang ilang? Dak nampak lai doh pancaliakan ambo, ilang, dak nampak dek ambo lai doh, ha. Masya Allah, astagfirullahaladzim. Apo nan tajadi? Maliang masuak, Pak. Astagfirullah. Jadi pas maliang masuak tu, dapek dek ambo, inyo lari. Pas inyo lari tu, ditutuiknyo pintu balaku, kaniang ambo ka pintu. Allahu Akbar. Dak ado kini lai, Pak. Lah kalam dunia sado dek ambo nyo. Padohal ambo baru ka maapa Al-Quran baru, Pak. Diagiah baju dek Ustaz Basri. Ambo rencana ka pai manamui apak ko, untuak maulang apalan ka pondok tahfiz. Kiro iko tajadi. Ini baa lah. Sadangkan lai mancaliak mato ambo, lai ndak apa-apa Al-Quran, apolagi lah buto macam ko. Sarancaknyo capek kito ka rumah sakik. Sadangkan sakik saketek sajo, Pak, lai ndak tangguang biaya, apolagi ko mato, pasti ko puluhan ataupun ratusan juta biayanyo ko. Jan itu dipikian. Nan jaleh sakik diubek. Siapo tahu ado jalan kalua di rumah sakik tu, baliak mato Roberto baliak. Padahal, Pak, ambo baru ka dapek hidayah. Ambo baru ka solat, ambo baru ka mahapa Al-Quran, dek karano tasentuah ati ambo mancaliak anak-anak tahfiz. Tapi baa katiko ambo dapek hidayah, malah iko nan tajadi, ya Allah. Bagi ambo, yo, ndak masalah doh. Cuma katiko ambo manghapal Al-Quran, katiko ati ambo lah tabukak untuak Al-Quran ko, ingin mampalajari, ingin jadi seorang hafiz di usia sagiko, tapi baa iko ndak tajadi, sungguah ambo ndak abih pikir. Bayangkan dek Pak tu, ah. Sadangkan katiko mato ambo lai mancaliak, 15 ari labiah, satu ayat pun susah mahapanyo. Apo lagi lah saat buto macam iko. 15 ari, Pak. 15 ari. Ndak dapek-dapek doh. Kini baa caro ambo ka mahapa Al-Quran? Mato tu bana nan ndak ado. Bayangkan, nan apa ayat di ambo nyo cuma ayat partamo surah Al-Kahfi. Nan dapek cuma, "Alhamdulillahillazi, alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyunzira ba'san syadidan min ladunhu wa yubasysyiral mu'minina allazina ya'malunas shalihati anna lahum ajran hasana. Qayyiman liyunzira ba'san syadidan min ladunhu wa yubasysyiral mu'minina allazina ya'malunas shalihati anna lahum ajran hasana. Makitsina fihi abada. Wa yunziral ladzina qalu ittakhazallahu walada. Ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, in yaquluna illa kadziba." Masya Allah. Dapek dek ambo. Kalau kok ndak dapek, dapek dek ambo, Pak. Masya Allah. Masya Allah, sungguh besar kuasa Engkau, ya Allah. Ketiko saudara ambo ko mandapatkan musibah, ternyata di balik musibah ado rasio yang Engkau berikan, ya Allah. Di balik musibah nan Roberto dapek, ternyata Allah mambarikan hidayah yang lebih besar. Iyo, Pak. Tapi ambo penasaran ko antah ko, Pak. Dengan apalan ambo nan buto ko, baa ko tibo-tibo muncul. Cubo, Pak, tolong ulangan sabuikkan ayat tu, ayat surah Al-Kahfi tu. Itu namonyo kuasa Allah. Baiklah, ambo cubo, ya. Cubo bacokan ciek, Pak. Ambo kan alun apa sadonyo. Ambo ingin mantes sampai sabara daya tangkap ambo. Bismillahirrahmanirrahim. Am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba. Am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba. Masya Allah. Lanjut, Pak. Lanjut, Pak. Nahnu naqussu alaika naba'ahum bil haqq, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Nahnu naqussu alaika. Nahnu naqussu alaika naba'ahum bil haqq, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allahu Akbar, Masya Allah. Ini beberapa ayat lah ambo cubo mambacokan dan Berto salasai manyambuangnyo. Alhamdulillah. Kini, wak buktikan ayat tarakhir dari surat Al-Kahfi ko. Iyo, Pak. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Alhamdulillahirabbil alamin. Pantaslah Roberto bersyukur kepada Allah. Di balik musibah, ternyata Allah memberikan hidayah yang luar biasa. Ambo sangaik sanang, Pak. Bialah ambo kahilangan panglihatan, asa lai ambo bisa mancaliak Al-Quran dengan hati ambo. Tadi ambo sempat ingin mambunuah maliang tu. Kan tatapi, kalau kini kok basuo dek ambo, andaikan apal 30 juz, ambo akan mancari untuak maagiah hadiah. Bialah, bialah mato ko nan hilang. Bialah buto di dunia ko, asa jan buto di akhirat. Apolah arti duo bolah mato ko jikok dibandiangkan dengan Al-Quran nan masuak ka dalam hati? Alhamdulillah, ya Allah. Engkau lah manunjukkan suatu karunia di baliak musibah. Al-Quran ambo ganti dengan mato ambo. Ambo rila, asalkan ambo bisa manjadi ahlul Quran dan kemudian dibangkitkan di hari kemudian dalam keadaan indak buto samo sakali. Alhamdulillah, ya Rabbal Alamin. Kini baitulah, Berto. Rancak kito ka rumah tahfiz. Ya. Jadi, Pak. Tapi sabalum kito barangkek, ambo batanyo dulu. Lai ndak baa kapalo? Ndak baa, cuma paniang saketek ajo yo, Pak. Tapi alah, tadi tagolek sinan. Kiro sajam lah, Pak. Cuma itu tu ndak taraso dek ambo lai. Nan tabayang dek ambo kini ambo mamasangkan mahkota kapado kaduo urang tuo ambo di akhirat. Amin. Kini itulah. Ka rumah tahfiz kito dulu, di. Jadi, Pak. Wak agiahkan kabar gembira ko kapado kawan-kawan kito, guru-guru kito yang ado di rumah tahfiz. Dan mohon dibimbing ambo taruih sampai hafal 30 juz. Insya Allah, amin. Samo badoa kito. Ya, Pak. Lah. Allahu Akbar, subhanallah. Alhamdulillah. Ketika Allah agiah kekurangan mato, Allah agiah kelebihan yang lain. Insya Allah hari ini antum akan menyerahkan atau menyetorkan hafalan yang telah antum perjuangkan selama ini. Insya Allah. Insya Allah. Ya, yang akan disetor kini. Betul. Sesuai dengan yang ambo hafal pertamo kali dulu, Buya. Yang ambo hafal pertamo kali dulu adalah Surah Al-Kahfi. Allah. Karena itu adalah pertengahan dari Al-Quran. Sesuai dengan usia ambo, ambo pun lah memulai pulo menghafal di pertengahan. Al-Kahfi berisi surek tentang keteguhan menghadapi perjuangan-perjuangan dengan berbagai ujian-ujian di ateh dunia. Insya Allah, iko surek yang dianjurkan oleh Rasulullah untuk dirutinkan, karena di situ banyak sekali hikmah-hikmah yang bisa kita dapat. Silakan, Saudara Berto. Tapi sebelumnya, Buya, Ya. sebagaimana yang telah ambo sampaikan, kalau untuk hafalan, alhamdulillah. Namun untuk tajwid, ambo masih kurang. Insya Allah, insya Allah, ndak baa, ndak baa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Sadaqallahul azim. Barakallah, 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 barakallah. Subhanallah, alhamdulillah. Allah mudahkan. Indak bamimpi ambo rasonyo ko. Insyaallah, ya. Insyaallah. Hidayah dari Allah, Allah mudahkan, Allah bantu. Itulah cahaya dari Allah yang insyaallah akan diberikan kepada siapa yang dikehendaki. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah. Sungguah ambo ndak ka manyangko akan bisa manghafal Al-Quran 30 juz dalam waktu yang relatif singkat. Alhamdulillah. Padahal sebelumnyo ambo adalah urang nan ndak tantu ciek alah jo, ndak tantu pedoman hidup, dan ndak tahu siapo diri sendiri. Tapi kini, setelah ambo kehilangan mato ambo, justru Allah mengganti mato ambo itu dengan Al-Quran. Masya Allah. Alhamdulillah. Dan ambo ingek sebuah carito, Buya. Ya. Kalau dulu kito mangenal si buta dari Gua Hantu, inyo kalua dari guo tu mambaok sebuah ilmu. Kini ambolah si buta dari rumah tahfiz. Allahu Akbar. Yang mambaok Al-Quran untuk bekal hidup. Alhamdulillah. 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 Ini bukti dari cintanya Allah Subhanahu wa Taala kepada ini hamba. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man yuridillahu khairan yufaqqihhu fid din." Apabila Allah Subhanahu wa Taala mencintai seorang hamba, maka Allah Subhanahu wa Taala berikan kepada hamba ini kepahaman dalam agama. Dan lebih cintanya Allah Subhanahu wa Taala kepada hamba ini, maka Allah Subhanahu wa Taala tanamkan rasa bagaimana untuk berjuang dalam memperjuangkan agama. Alhamdulillah, Sobar sekarang telah berjuang bagaimana ingin mendapatkan kebahagiaan, dan Allah Subhanahu wa Taala berikan kebahagiaan yang sebenarnya ini dengan agama ini, apalagi dalam mencari yaitu kebahagiaan dengan Al-Quran ini. Ketahuilah, dengan Al-Quran ini, Allah Subhanahu wa Taala akan muliakan derajat antum nanti, insyaallah. Amin. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa Taala katakan, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin wa la yaziduz zalimina illa khasara." Sesungguhnya Al-Quran ini adalah obat penyembuh. Jadi, asbab perjuangan Robert ini dalam menggali Al-Quran, dalam kecintaannya kepada Al-Quran ini, insya Allah, Allah sembuhkan, walaupun Amin. jasadnya buta. Ha, walaupun jasadnya buta, tapi hatinya telah ada Al-Quran dalam diri, maka Allah Subhanahu wa Taala timbulkan nanti jazbah dalam Allah. beragama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Roberto. Apo tu, Pak? Dapek kaba berita elok. Apo kaba? Bahwasanya Roberto mandapek donor mato dan bisa segera mancaliak. Caliak. Ndak mungkin ambo akan manarimo donor mato tu doh, Pak. Karano ambo lah manamukan Al-Quran dalam kabutaan ambo. Dan akan banyak doso mato nan akan ambo karjakan, andaikan ambo diagiah panglihatan nanti. Ambo takuik ambo dak bisa manjalankan konsep Ghadul Bashar. Ambo ingin bersama Al-Quran dalam kabutaan. Jadi bialah untuk saat kini ko ambo buto, namun mengenal Al-Quran, daripado mancaliak, akan tatapi buto dengan Al-Quran. Kapado guru-guru ambo nan ambo muliakan, nan salamo ko alah mambimbiang ambo dalam kabutaan dan dalam barbagai bidang ilmu agama, ambo mangucapkan tarimo kasih nan sadalam-dalamnyo. Jazakumullahu khairan. Sabagaimano nan tuan-tuan guru amanahkan, kini ambo akan mulai manyampaikan saruan agamo kapado nan takalok, kapado nan lupo, dan kapado nan alun tahu, sasuai dengan ilmu nan ambo paroleh dari tuan-tuan guru, demi tumbuahnyo generasi Qur'ani. Dan kini ambo akan barangkek basamo bekal nan alah tuan-tuan barikan. Insya Allah, nasihat tuan-tuan guru akan salalu ambo amalkan. Dan ambo tantunyo mangharapkan doa dari guru-guru sakalian. Ujian yang Allah berikan, di balik kesusahan pasti ada kemudahan. Semoga Allah memudahkan dalam segala. Amin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.